Lakas ng 5 piso lang SRP! With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1! DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 7:41 na ang oras. Atod po sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay Punong Barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sa Indukan Clinic ni Dr. Rode Ante. Piparam po sa Indokabos ang siyang clinic bukas. Asin yaon siya, uro aldaw. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant, Alaxan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning! Binabati ko ang mga listeners natin ngayon. Kung nasa biyahe kayo, sulitin nyo na. Mag-ride through sa McDo at sumali sa All Wheels, All Wins Raffle Promo. Madali lang to. Step 1, mag-ride through sa McDo gamit ang kotse, motor, bisikleta o skateboard mo. Step number 2, umorder ng minimum 100 pesos para makakuha ng e-raffle ticket. Step 3, isubmit ang detalye ng resibo sa McDonald's app. Step 4, ulit-ulitin for more chances of winning a brand new Chevrolet Tracker LT Redline Edition, a Vespa Primavera, Yamaha Mio Sporty Scooters at Marlin 4 Bicycle. But wait, there's more. May mga winners din ng tire set at gift certificate from Yokohama. Talaga nga namang all wheels, all win sa McDo. Ano pang hinihintay nyo? Kita-kit sa McDonald's ride-through. Promo runs from September 5 to October 29, 2021. Terms and condition apply per DTI Fair Trade Permit number FTEB 126526 Series of 2020. Mga tugang, ano daw ang nangyari sa internet? Baka sa kulang nangyari ini, pero sa mga text ko sa bagong aga sa morning hirit, nagabot sa kuya kasubago habang nagkakaon ako kipansit bato. 7:25 nag-arabutan. Ano na nangyari buda? Mga tugang sa kuan ano sa iba, baka sa cellphone ko ang diferensya. Kaya pasensya na po so nag-text sa kuya kasbong aga na early morning. Nag-arabutan pa lang kasubago 37. So nagabot ka sa bagong text kasabay so headlines kan sa tuyang mga pag-iriba sa field reporter na dapat mai-ere kasubago alas 6 na pag-aaga sa news nya to. Okay, pasensya na po kamo ha. Mga tugang ta dekwaram kung napano po ito para ang sitwasyon. Hello, good morning. Hello. Hello. Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning. Ano po kaya? Ang telecom ngunyan po. So, duwang inot na telco. Nag-upgrade po kaya ngunyan. Okay. Na-telecom po ako ngunyan, sir. Taga-Kel Telecom ka? Kayo po. Ay, salamaton. Nag-upgrade pala. Pero, ano kaya? Nag-upgrade po kaya ang mga
telecom mo niyan, mas gayon kaya ang signal nung third telco. Iyo mananggad tama. Gari nagkakaigwang interconnection na di. Iya po. Nalingawan ko na ikatawa ng SIM card nung third telco. Yan, nag-ilingan kita dati dyan sa station nyo. Nalingawan ko itatay mo sa SIM card. Sige daw. Ako, Diyos ko. Ako ang kutulosan, sir. Yan naman yun pa. Natawag ko na ito, sir. Sa babae ba ng reporter? Talaga. Okay. Opo. Naling ko kaya ito. Nagre-report. Sabi ko, mama. Ginawan mo kay SIM card. Pero siya, anong pagutang... Ay, may panawagan pa ako di PWH. Ano po ito? Alam mo, Sir Henry, so, dalan baga, Sir Henry, mula sa Taysan pa Mayon? Oo. May mga portion kaya duman na may widening na. Ito, okay, ito. Oo. So, mga bako pa widening, sir. So, mga out baga, nasa tinampo na, dahil mo na mahiling so, kurit na puti sa gilid. Dahil mo na mahiling sa karandilya, dumaan, pura out, 10 maintenance sana. Ano yan, sir? PWH po yan. Aramon tamigo kung anong classification kan tinampo. Kapag may kasabatan kang dakula, di mo na mahiling. Magilid ka, puro na out na lang ka, una. Sige do, tapagihan ko sa mobile, ang tinampo Taisan Tumayon Daraga? Iyo po. Iyo mananggad, may aga. Sige, tayo, pacheck ko po, ha? Pag ali ka duman, sir, sa Mayon, Pataysan ka, sadit pa bagan, tinapon, baka pa man widening duman. Iyo. So, out, pag may kasabat kang dakulang auto o truck, nasa pa na. Awot ng halanggaw na awot ng samantalang pag nag-agwa ko ng bangkiroan, palos ka ng Castilla na baga, sir. Oo. Tumanda ko rin naman na naglilinig ng tinampunan ng PWH, second district. Opo. Sige po, ipacheck ko po, ha? Ipacheck ko tabi medyo. Okay, salamat. Kapag kapit ako dyan, pag ano, Iyo po. tawag tayo kag ano. Yeah, okay, thank you, ha? Sige po, sir, sige po. Alright, yun. Taga-konda ito, taga-telco. Mga tugang, pero pakicheck daw tabi kayo ni mga pag-iriba na tinampong ini na pagreklamo ang tinampo baga dapat yan pag-maintain. Nata daw yan tamaubuton da. Mga tugang so tinampo dyan sa lugar na yan. Okay? O madali lang ta. Apudan ko si Father Manuel Alparse. Katix ko ini mga tugang kaso hapon. Si Father Manuel Alparse, midbid sa apod na Father Noli, siya po mga tugang ang nag-file nin kandidatura tabi sa Bakakay bilang konsehal. Kaya katik ko sa kasuhapon, gusto tang matawanan ki adal informasyon ang publiko kung ano po mga tugang ang naka-kwan sa iya, naka-trigger sa iya na mag-interest po sa politika, hali po sa pagiging alagad ng simbahan. Nasa linya na po si Father Manuel Alparse, mas midbid ini na apod na Father Noli, kan sa iyang mga friends. Father Noli, maray na aga tabi. Welcome po sa DCGB. Maray na aga po, Henry. Salamat po sa imong pag-apod. Thank you. Yap, opo. Padre, primero, saan ka po haling diocese Buda? Perang taong ka na po sa pagkapadi? Halin po ako sa Diocese of Sorsogon. Medyo bako accurate so 21 years. Dagdagan taki sa Henry, 22 na akong taon. September 14 ako na ordain. 1999 nakalampas na baga sa September ta nasa October na kita. So naka 22 na po ako. I see. Okay. Primero Padre, kang nagdesisyon ka po na mag-entra sa politika o magkandidato bilang konsyal kang Bakakay, ano po so uminagihan mong proseso para matugutan ka kang diocese po kan Sorsogon? Inot na proseso, apigapot mo sukon matugutan. Opo. Ang inot na proseso, nagparapangadji ako, Henry. Haloy, pangadji, huro-puro, pag nagro-rosary. Ako sabi ko, Santa Maria, ano ang gusto mong mangyari? Tapos, nagparakonsulta ako, Henry. Opo. Sa mga tugang kong padi, sa mga igmirar kong mga may maray na track record sa politika, mga amigo ko sa Bakakay, mga lay minister, mga parientes ko, syempre pamilya ko.
Tapos po, nainot sa pag-file ko na. Nag-decision akong mag-file. Tapos, dahil pangani po na po proseso sa samuyang papeles, tapig na notaryo pa sa naigwan na tulos, kinag-text ako na taga-miyembro kang media Opo. na ma-interview. Ang sabi ko po sa iya, dahil po muna ako mapa-interview. Sa terminology ta sa media, dati akong reporter kang ang pahayagang malaya. Pwede niya akong talaga? i-embargo tangaw na ini. Iyo po. Kaibuhan niya ako tabi na out of courtesy and my respect to my bishop, siya ang inot na makaaram hali sa bako sa ibang sources. Ayan. Okay. So, Okay. sa proseso ng linauga, nagduman ako sa iya, ang sakuyang obispo, si Most Reverend Jose Alan Dialogo. Iyo po. Tinaram ko sa iya gabos, pinagpamilian ko ini, nagkonsulta ako, nag-reflect ako. Garian, dinangog puso-puso ko, Henry, more than my mind. Ang Apo. sabi kan mind ko, dai ka manggagana. Saka, takol na konsiderasyon. Pabayaan mo ang priesthood. But I listened to my heart, and then, sabi ko, produkto inining araw ka ining proseso. Sabi ko, nabispo ko, Father Noli, sa canon law, bawal ang cleric, the members of the clergy, to enter into politics. So, I am bound by duty and law to suspend you from the priesthood. Ngunyan nga tapig tatara mo na yan, that is an informal way. Magsurat ka nga formally so that I can react to it. Opo. Tangani na malinaw ang gabos sa mga tawong yung maharapot sa ko, sa mga tawong mahapot sa imo, sa mga reaksyon ng tawo. I see. Okay, so sinunod mo po sa proseso base sa request po kan sa tuyang obispo sa Sorsogon, Father Noli. Iyo po. Okay, so natawanan ka na po kay gari approval o gari leave of absence bilang padi sa diocese? Day ko man siguro masasabing approval day ko man actually baga tinawang ki choice obispo. Iyo baga, to be honest about Iyo baga it. Day man baga, pag dumang ko sa iya, may desisyon na baga ako. Iyo po. So I did not leave him any choice but to really suspend me. Yeah. If that suspension is an approval but it is a force of canon law, Opo. nagigibuhon niya ito, well, na-aprobara na. Yeah. Iyo. So kung bawal talaga po yan, Father, sa canon law, tabi, ano pong gusto sabihin kan suspendido ka muna sa function mo bilang padi? So gabos pong function ko bilang padi, pagmisa, pagbunyag, pagpakumpisal, pag-blessing bagangaya, pagkasal. Ini pong gabos na faculties na ini, extension man sana kang faculty na yaon sa obispo. I see. The fullness of the priesthood resides with the bishop. Yeah. So gabos niyang padi, pero extension niya man sana. Kaya ang mga faculty kan mga padi, ako ining automatic right. Opo. Pag-share sana ini kan obispo sa inda. So anytime that there is a valid reason, the bishop can take them back. I see. Iyo man ang gatas. Hindi po nag-ordain, adi. Diba? Iyo po. Hindi nag-ordain sa mga padi. Sa pagiging padi. Sa pagiging padi. Kaya gari, ihihiras niya sa iyang fullness of the priesthood, si faculty, sa mga padi. Yeah. Anya, may reaksyon ka pong nako, Padre. Although bago sabi may ginibok ang consultation sa mga tugang mong kapadian. May reaksyon ka pong nako sa mga brother priests mo, lalo na po sa Diocese kan Sorsogon? Nagulat ako tabi Henry nag-i-expect ako siyempre ang iba mataramda Opo. Ay ano daw iyan tagabos iyo. Okay. Mga maugma daw sa indang reaction which minsan kaya Henry baga when we ask God to lead us, iyo baga. Daiman baga mabaw ang Diyos o ang sa iyang anghel para kahurunong kita na dai ka magdalagan Father, iyo magdalagan ka Father. Yes. God communicates with us through the events of our ordinary daily lives. Minagamit ki iba, Padre? Minagamit ki iba, mga instrumento. So pag-iisip ko, baka ining mga reaction kan mga tugang ko sa kapadian is part of God using them to tell me, fight na nga ako ngayon. Pero dipisilon baga Henry, I'm sure nakulang na tao nag-aaragi kay mga major decisions, nag-ahagad kay enlightenment sa Diyos. And yet, directly, daiman sin dati taramang kan Diyos. But then nga ni,
Iya The po. only way we can know the will of God is to open our heart to his instruments, and then saraon ta sa puso ta. May maski Oo. anong utak ta dai nagsasabi ki arugaan. Iya, opo. Padre, balikan ko lang po sa suspension na pagkasabi ni Bishop, ano po yan? Opo. Kung manggana ka, di syempre 3 years po yan, di ba? Or Iyo po, iyo kung po. mareeli ka, 9 years yan, di ba? Na dulo-diretso. O kung halimbawa po, day ka po manggana, Henry, manggana daw. ako po sa iling ko, Padre, manggagana ka. Kung manggana, di na man naglaban pa kundi Yes. maatag manggana. Yes. di ba? Pero kung halimbawa po, day man, pwede kang bumalik tulos. Bako man tulos, may proseso giraray ka yan. Ayan. Oo. Okay. Bako man siya automatic ta. Awano ni karawat. Iyo baga. May proseso manggiraray. Ano? Iyo May po, proseso. iyo po. Okay. So, Padre, ano pong although sabi mo ko sa bago, nag-agi ka sa Pangadji, sa intercession ni Birhen Maria, at sa iba pa, talagang nag-agi ka sa magkanigong, ano yan, ang decision making mo talagang Iyo po. may inagihan ka na mga proseso. Mapagal, difícil na Mapagal. proseso. Okay. Iyo po. Opo. So ano pong nakapag-trigger sa imo nata po nakapag-desisyon ka na maglog po sa politika, lalo na po diyan sa imong munisipyo sa Bakakay? Inot na inot. So, dati tanang nahihiling bagang pagtius kan tawo. Mhm. Siyempre nasa puso tayan, ano daw magiginibuko, ano daw magiginibuko. Opo. Minsan madaliong kita magkontra o mag-criticize kang nahihiling tang pagtios, Opo. mga nangyayari. Mm. Pero pag hihagadang kita, Henry, kiambag, mataram kita, ay, tay ko daw ang kaya. Iyo. Ay, takot daw ako. Ay, bakot daw ako. Mm. So, ito sa inot na inisip ko. Ikadua, Mm. iniso di pisilo na simbagon, Henry. Opo. Sabi ko, paano po, dahil man ako nag-apply, Yeah. Oo. it was the mayor of Bakakay, Mayor Linky Romano, who Mm. told me, ano daw ngaya kung magdalagang ka sa slate me. Opo. So, there was an invitation. Oo. Di, huna ko nga ni kanin. Sabi ko, dahil matabi ako pagkarawi. Oo. Sabi kararawan. Awang panduk nga ini nagkaraw. Oh. Okay. Mm. So, ang dipisilon, so hanapon susimbag na, is this God's calling for me? A new calling? Yes, actually yan po ang hapot ko kota sa imong sunod, di Iyo, ba? iyo ini, Lord, gusto mo akong magserbi sa ibang lado, sa ibang kapasidad. Mhm. Duman ako nag-zero in, Oo. nagparahapot. So, konektado duman sa first na, takulo na nahihiling kitang pagtios ka dipisilan. Ara mo na ginibo ka kan Diyos with all your talents and abilities, tinawang kanya ng dakol na regalo. Opo. Ginibo ka niya for a specific purpose para sa in. Sabi ko, paano kung pangapudan ini kan Diyos? Henry, I will never know unless I say yes. Yeah. Yeah. Mhm. Ikatulo, habok ko, Henry, na pag nagadan ako, then God tells me, Noli, grabe kang hiyapot na sa mga pagtios kan sa imong tugang, tinawanta ka ning chance na baguhon. Iyo. Deka Tapos, duminulag ka, how will I be able to answer my God? Iya. Iyan ang gari mapagalo na hapot pagyaong ka na duman sa kahit Mapagalon, Henry. Mapagalon, Henry. Inibiyang ko, tanya ko, Lord, kung Oo. invitation na araw ka ito, Oo. mas malapit ko ta ang buhay. Iyo. Yeah. Okay. So with that po, nasa linya ka pala ni Mayor Dinky Romano. Iyo po. Anong partido po, Padre? Sa totoo sana, mas guminian sa sakuyang decision making. Nakasabi nga ni Kisaro kong tugang, baad mananggad ngayon uli, sabi kan Diyos, pasiring ka dyan ta. Liberal Party po, Aha. tapos, siyempre, kung dumalagan po si Vice President Lenny, Lenny. iyo po ang dadarahon ming presidente. Mas magyan po sa puso ko. Iya. Maski po ka ito para ako sa tuyang kay Manwa, Bicolana, Lenny Robredo, para ako sa iya. Iyo po. Okay. Ano po ang nahiling mo, Padre, sa Bakakay na dapat matawanan mo kiprioridad? Ako po, sa iling ko po, magana ka talaga bilang konsyal kan Bakakay. Nagari gusto mong tawan ng tulos ki-aksyon sa Magbilang pagiging anghel ka legislasyon. sana. Yes po. Okay. Ang inot po sa Gabos, tourism. Tourism. Bako, pwede magiging ako nasa sala. Kung magtaram ako na sa bilog na First District o Balbay, sa hiling
ko ang Bakakay ang tinawanin mahal na Diyos ni pinakadakol na beautiful natural resources. Oh. Yaon ang Sula Channel, Yes. mga beaches na Totoo Tantok yan. na bagang Pigdoduruman, bako sa Oo. ining partikang sugod, Panarayon hindi. Pati na sa mga isla baga kang Namanday, iyan na Pigkubuhan, kapos yan. Magayunon may mga bulod, may manait kita na pano ki mga ukay, iwadyang ki mga caves sa barangay Mataas, Oo. may white beach, may black beach. Mhm. Dakulon. Pero sa hiling ko, medyo day pa nagbubungkara sa turismo. I see. May mga pwede pala ma-develop na arog kan dyan sa lugar na. Although, Iyo po, naikot-ikot ko naman dakulon. yan, Padre, mga virgin area pa talaga na bako pa masyadong explored. Exactly. Pag-abot Ang sa pinakatanyan turismo. sa nabaga dyan, may Sibis, pero parte ang Bakakay. Yeah, correct. Oo. Ikaduwa, syempre, dapat maingatan ta na habang pigpapausbong ta, pigpapabungkaras ta ang turismo, sustainable dapat na maprotektaran ta ang environment. Bako sana dahil sa tourism, pero dahil sa climate change. Yeah. Oo. Puhan may mga konkreto kitang program, buda awareness kan tao. How do we mitigate and adapt to the effects of climate change? Henry, dahil po nahahapot kan iba, 20 years na po akong consultant sa Department of Agriculture, National Office. Pera pong tao, As a matter of fact, Pera? connected po ako sa biotechnology program kan. I see. Okay. And part po kang pigtutugunan kan biotech program, although this is a very advanced process in agriculture, it uses genetic engineering in some areas. Pero parte kaya po kang purpose kan genetic engineering for crops Opo. is to be able to adapt or mitigate the effects of climate change. Mga bagong variety nga kay Paroy na drought tolerant, it can tolerate many months na daining uran Opo. or flood resistant na maski lumubog ang coastal areas na ikuaning Paroy, dahil magagadan so Paroy. Mga araw kay ni kay puhan, madarata ini sa mga nagtitios. I see. Usaban, Padre, aside pang pagiging sa imong pagiging full-fledged na padi, igwa ka ki background pag-abot sa agrikultura kung kaya nako ka bilang konsultant sa DA, National Office? Iyo po, pero actually ini pong pakalaog ko sa Department of Agriculture, lalo na ining sa biotechnology. Opo. Ang nag-lead ka ini po sa kuya. So dati pong Bishop kan Sorsogon na nag-ordain sa ko na nagada naman si Bishop Jesus Varela. I see. Very very positive and forward looking. Oo. Siya so nag-lead ka ini sa ko, nailaog niya ako digdi, para encourage niya ako. Tapos siya mismo, he was a believer in biotechnology and genetic engineering. So nakalaog ako and then eventually kinuha ako kan Department of Agriculture. So parte po ini kang gusto kong itabang. Nagbabago ang kinaabahan, bago na niya ng mga teknolohiya. Iyo. Many of them pangapudan dahil nagbago sa kinaaban nga ni grabe ng Opo. epekto ng climate change. Yes. Probably we cannot deal with the effects of climate change simply by traditional means. Yeah. Okay. So, Mga araw baga kaining programa, ikatulo, siyempre, edukasyon. Okay. Henry Aram Tamanan, the best way na makahali kita sa tanikala o sa kadena ning kahirapan, edukasyon. I see. Okay, so tourism, agrikultura, ayan na edukasyon. So, ang nahiling ko pa rin direction mo, Sustainable environment. Oo. yeah, pasisiring po sa para ma-enhance ang mga kababayan ta sa pagtios na namamatian ninda. Puro baga may livelihood component, diba? Pangkabuhayan. And then, Napabunggaras mo to turismo, magkakaigwang ki livelihood. Kadakol. Dakulong ka ng kwan ang Iyo po. epekto pag maray ang turismo. Iyo, Tapos, kung gumamit ka market, ni mga modernong pamamaraan baga sa agrikultura, matao yan sa imong halangkaw na ani, Oo. halangkawan sa imong kita. Yeah. So, ang impact ni sa food security, sa security of income, gabos yan. Yeah. Mabigwa ka ning kwarta, makakapa-eskwela ka ning aki. Yes. Tapos pag natawadan mo siya nin maray na edukasyon, di ba? Iyo na, maray ang secured futuro. na siya. Sa tuyang Sarong mga bagay na, kababayan. pwede mahaba sa iya. Yeah. Okay. Kasi baka po, na-mention mo, Padre, sa environment. Ano pang gusto mong tutok sa environment protection? Inot kay puhan, ining sa tuyang namamanuaan, kay puhan ta mapasabot sa enda na parte kang pagproteksyon, di magparatapok ng basura. Oo. Makaurigon baga, madubang ka sa ibang lugar, malinigo ng mga coastline. Sa tuya, may mga diaper, may mga patos ng Jesus shampoo. ko, totoo yan. Sa dagat. So, nakakadisgrasya
discourage kay mga turista, bako sa ng foreigner, pati kitan lokal. Siguro kulang sa edukasyon, kulang sa pagpapamirar sa inda, buda pagpatagos kang importansya to protect the environment. Ngunyan, ta coastal town o coastal municipality ang Bakakay, siguro programang marhay para sa pagtatanom ning bakawan. Nakulaon ng protection iyan sa coastal, buda bunayang kan mga sira. I see. So talagang nahiling ko, Padre, sa mga paliwanag mo, well prepared ka, as in may tama, so naging discernment mo, naarong ka ng direction mo tabi sa plano mo sa mga taga-Bakakay in the future. Salamat po, Henry. Sana po, sa diyakan mahal na Diyos, buda, sa paagiding konsultasyon ta. Nobody is perfect. Yeah. I might be wrong in my decision. Let it be our God who will judge me about this. Sa ngunyan, laban. Opo. Padre, ang sabi baga po kan iba, ano, I know na familiar board po sa MN. Ang politika, ang politics da is a dirty game. Paano mo po i-deal, how will you deal this kind of, ano yan, of games sa tuyang komunidad na mati po ang paghiling kang iba sa kawatin politika sa tuya tabing nasyon, as in magin po sa ibang mga lokal na gobyerno? Sa ibang mga nagkontra kang decision ko na kinurunsulta ko, yun ang ganda ng tinaram. Ang sinabi ko sa inda, enot, kung talagang yun na sa tuyang conclusion, judgment na mati ang politika, di enot na enot, talaga nag-surrender na kita na there is no hope for good governance and clean politics in our nation. Tapos na. Sarado na ang pinto, tapos na ang boxing. Pero, Henry, we are children of God. And pigtataram sa tuya kang Biblia na we are the light of the world and the salt of the earth. Kaya dapat nagtatauning namit sa mga bagay, nagtatauning liwanag sa mga lugar, dahil tayan dapat ipagtago. So, partikan pagdesisyon ko digdi, what if God is asking me to bring a little of this holiness into the realm of politics? May dokumento po, Henry, ang simbahan kang panahon ni attributed ni Pope Paul VI, so Gaudium et Spes. Sinabi niya na neutral ang politika. It's neither good nor bad. Minaati ini pagigwan ng mga tao na sa poon igwana ning bakong magayon o malinig na intensyon minagana. Natatawan sinda ning platform para magibunin da subako maray na intensyon. Neutral nga nini. Pero kung may mga Kristiyano da na nakakalaok sa politika na may magayon na intensyon, minalinig ang politika. Kaya ang sabi kan dokumento, kung ni mga Kristiyano na gusto magserbi, as in may malinig, sinserong plano o buot, tabangan tang makalaok sa politika, takaipuhan ang gabos. Every aspect of human life should be made holy. Iyan. Okay, gari man sana so, pagkatatsaran mo nga ang harong ngayon na iyan, ay ngayang barangay ngayon na mation. Tapos kita din nagtutuwang kung paano maglinig sa barangay. Diba? Paano sa tuyang aning harong, medyo mati mang gayon. Yeah. Okay, correct, diba? Yan ang sistema. Padre, ganyan bagang election baga ano, siguro aram ko aware ka talo, halay ka pong Sorsogon o maski kita po gabo sa ibang probinsya. Iyo po. Pag-abot baga kang election, may mga term na ngaya, may paipit lamang ngaya diyan. Diba? Iyo po. Diba? May mga pigataon na mga may money involved po sa mga para sa mga botante. Ano po? Paano po i-deal o ibabalanse ng araw ganing bagay? May hinapot naman nga na ako na respetado kong politiko. Sabi ko kaya ki Mayor Dinky, ako boss, kinuha mo ako, di akong kapo kwarta. Oo. At ang unyan nga ni Henry, hanapan mo ako ki mga 150 mil, man ako. Lumaan na auto ko. Oo. Sabi sa kuya, itong kinonsulta ko, for as long as inot na inot, maski piso, dahil ka magtaw dyan sa mga paipit. Yeah. Di manggayod pwedeng di ako magbuktak ng tarpaulin. Paano man ako mamitpidan? Paano man maaraman? Paano makakalaog sa awareness kan tao na inipalan si Father Noli, nagdadalagan? Magkagman ito ng mga tarpaulin. Siguro magastos mangkaan. Pero paipit, di ako dyan pwede. Tanayaman nga na, okay, paipit. Bakit nga sa tarpaulin pa sana, ubos na sa kwarta ko. Oo. So malinig tabi ang konsyensya ko dyan, Henry, na di akong partisipasyon dyan. Sorry. Yeah. Okay. So with that, Padre, di ba, lalo na ining mga kababayan tabaga na ano ini, anong magiging style of governance mo although sa legislation ka, tabi sa mga taga-Bakakay, kung ka po maging konsyal?
Okay, tama yan. Legislation man sa nakita. So, dahil man kita pwede manginuta, nagari ka na ang mayor o vice mayor, ano? Yes. Inot, kipuhan mo na akong mag-adal. I will never assume na totoo na ako. Opo. Paano ang proseso ka ini? Paano nagkakaigwanin consensus? How do we arrive at a decision? I will bring conscience and morality into the process of the decision making. I will listen. I will consult. Sa dit kong pakasabot, although nagi po akong Deputy Chief of Staff sa Kongreso kang panahon ni Monching Mitra, ni Speaker Mitra. I see. I served there for almost 3 years. Bako pa kapadi ka ito, ano? Ay, bako pa lamang. Bako pa lamang. Kaya pohang kong magbalik sa mga baryo kang Bakakay. And for the most part, so legislation maghahali sa INDA. Yeah. Sa INDA maghahali so data kung ano ang pangangahipong legislasyon. Yeah. Kaya man pwedeng duman sa konseho kamo nagpaparadesisyon na baaday man nga ni ki-impact or connection duman sa ibaba. Yeah. Bottoms up gayud ini dapat. Iyo po. So iyon ang sa kuyang naiisip. Iyon ang manera kan sa kuyang serve out kan sa kuyang mandate. I see. Okay. So, kung ano so kinakaipuan kan tao, ano sa boses kan tao, talaga, magayon niya na, yun dapat kung na... ano ang needs ninda. Ibuhon. Ano needs, di ba? Oo, sa ibaba. Bottoms up. Yan, so Bottoms up. natago ka ito kang inot na mga strategy para Iyo po. Opo. Okay. Father Noli, nagkunagdanangog ngunyan ang mga taga Bakakay Albay. Ano po ang mensahe mo sa enda? Salamat sa pagkakataon, Henry. First time ini ever na mataram ako addressing it to the people of Bakakay. Gusto ko pang ipaabot sa Indo na igwaning padi na nadipisilan magdesisyon uminagi sa grabing pangadji kadipisilan para makabot sa desisyon na ini. Mahali sa pagkapadi para magserbi sa politika. Hahagadong ko sa Indong Ayun, sandali lang Padre. Medyo garble supa. Sandali lang pa. Padre, medyo garble sulog mo kasabago. Pakiulit po tabi, Padre. Pakiulit. Medyo nagputol-putol po signal mo kasabago. Okay. Yeah, First time ko ini na mataram directly sa mga taga-Bakakay. Abakong madali, so inagihan kong proseso para makaabot sa desisyon na mahali sa pagkapadi para magserbi bilang kagawad sa munisipyo kang Bakakay. Pigahagad ko inutan sa indang pagkasabot, understanding. Unata ta ako nagbaya sa priesthood as in malaog sa politika. It is because I want to serve them. Specifically them. Ikadua na inahagad ko sa indang boto. Pagganahon man lugod po nindo ako. Kundi man ako manggagana, ang gabus kong naiisip na maidadarang pagbabago, as in karahayan kan mga naisip ko, turismo, agrikultura, protection kan ecology, edukasyon, di man mangyayari. Sa tabang kan mahal na Diyos, as in mahal na ina, inahagad ko na suportaran nindo kami. Si Mayor Dinky, si Vice Mayor Divine, ang gabus kong kay Riba. Pagsararo sa konseho, mas madali na nakakaabot sa magayon na desisyon. Pagbara, grabe ang iriwal, grabe ang kadipisilan, nagkakaigwan ng kurulog ang kibuot, daing pagkasararo. Opo. Okay. Salamat po. Father Noli, salamaton po sa imo and good luck po sa imong panibagong apostolate sa mga taga-munisipyo kan Bakakay. Salamat po, Henry. To God always be all the glory. Thank you. Thank you so much. Thank you. Mga tugang Father Manuel Alparse, ang satuya at tabing kaoro. Naging curious kaya ako, first time ta ini na, ako sa iling ko, sa sakuya tabi na, pirang taon na ako sa broadcast, 31? Grabe ka, bandirik, iling kong 40, latusunta kang sarawayon, inutong ka nga na isa kuya. Hindi ka na ini, pag nagari mga 30, 31. Aday pa, garo pa akong 30 sa broadcast. Nagpuna akong reporter. Pero reporter na, aday pa ako sa media, si Edwin, si Derek Edwin, kuha na ini. Taga-media na ini. Siguro si Derek Edwin, mga 45 na. Kasi Padingmar, haling dait ini. Haling dait ini si Padingmar. Di ko araman track record ni Pading. Pero haling siyang dait sa, sa dait. Tagalog ini si Padingmar kahit nag-broadcast, di ba? Pero po, ako gari, tama Derek Edwin, first time tang pakadangog sa Albay na igwa kinagkandidato na hali sa Catholic Church.
Di ba? Si Father Jim Andes, latuson tagamapong ka na naman dyan. Si Father Jim Andes, si Mama dito. Si Kagawa Jim Andes kan Legaspi. Pero talaga sa katotohanan mga tugang, first time ko ining pagka-aram na may nagkandidato po sa Albay na sarong padi, Catholic Church, hali sa Catholic priest, mga tugang sa sinabi ng posisyon. Okay, so abangan niya to yan. Tangkarampanyahan po mga tugang, mapuon yan sa kompa, basta 45 days before election. Mga Pebrero, Marso gayod, March or April. March yan, mga last week of March to April. 45 days ang local campaign tabi. Okay? Mga tugang, iyan po ang mga istorya sa satuyang programa. Anhapot sa DCGB. Ang mga istoryang yan, hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto, ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen Sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magkidrama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may syansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap na kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. O hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang.
Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Look, up in the sky! It's a bird. It's a plane! It's Super Lenny! Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide. Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sandali lang. Taod-taod mga tugang, apodang ko si Father Paul Ocpemia, canon lawyer po mga tugang kan sa tuyang diocese. Ipa-explicar ta ang proseso mga tugang sa mga padi na nagalaog tabi sa politika, no? Pero bago yan, tanakas bago pa naka-standby si Ans Galero, maramon tamunan mga dagdag na report, hali po dyan sa lawas, Liga ng mga Barangay Week sa Albay, planong gibuhon kang sangguni ang panlalawigan. Ans! Good morning, Ans! Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, plano ngo niya na kansanggunian panalawigan kan Albay na magpasar ni sarong resolusyon na natutugutan ang mga liga ng mga barangay na magkaigwanin na sarong semanang selebrasyon kada first week na Marso kada taon digdi sa probinsya kan Albay. Inian na sinabi sa DCGB News ni kinatawan Joseph Philip Lee ang pamayokan na liga ng mga barangay sa satuyang probinsya kung saan siya nagsangat na ni draft resolution may kinaaraman sa bagay na ini at sinansaro sa mga mayor na rason kung nata mo yan ng ma-establisher man ang siring na bagay sa probinsya kan Albay. Iyong tangani na matawan man daw nin atensyon ang mga barangay officials sa bilog na probinsya kan Albay lalo pa ngunyan na sindaan minasirbi bilang mga frontliners sa bahaw man kan pandemyang COVID-19. Iniangkap tang kapahayag ni kinatawan D. Ini po magkaigo pong sa Liga ng mga Barangay Week, ma-showcase po ang mga ginibuhat ng mga barangays, magkaigo po at mga awarding, different activities, events, na in cooperation po na makaka-active ng trainings and seminars na makatabang po sa mga barangays na lalong magpusog po sila magsabi. Ngunyan na nga itong pandemya, nahiling po ang mga barangays. Hindi po ang sarong haligi na nagtarabang talaga sa lalong pagtabang, pag-ayos kang COVID situation. Kami po talaga sa mga frontliners. Sigun sa iya, dapat na matawan manin onraan mga kapitanes di barangay, barangay kagawad sa Sinibapa na talaga nagtatrabaho ngunyan ng pandemyang COVID-19. Ako galing ko tama na naisipan ni Board Member JP Lee, Presidente kang Liga ng mga Barangay. Yes. Grabe ang sakripisyo kan mga barangay kapitan. Yes, baga VP. Diba, budaan mga kagawad, BHW,
Yan, sarap Jesus pa. ko, kampon-pon baga kang pandemic. Grabe din nagkartulog ang kapitan. Yan. Di ba? Totoo yan. Salamat tabi board member JP sa naisipan mong araw ka na pagtaonin recognition sa tuyang mga kababayan. Tama. So, sinabi man ni Kinatuan Lee na kung ang fondo man ang pag-ururunan, i-work out man doon ni para since may pakonsuelo man as in maipadagos ining programang NADD sa probinsya Canalbay sa mga maabot pang panahon. Yes. Oho. And tabi Pero sa ang inyo, very informasyon mas sa lahat bagay si naman ng Juan, mga barangay digdi sa Ange. probinsya Canalbay at Galero, DCGB. Ange. Yes, VP. Gari mas bagay si board member JP Lee sa Legazpi City. Itong pupurmahon niya kasi bago na nailing ko na video mo, mas bagay siya eh. Oo. Sa Legazpi City. I-text ko na. Ano? I-text ko taon. Gari, taraman mo, i-text mo si, paniyon ko yan. I-text mo, sabi ng tig ni BP Hen, garo ng tig data mas bagay ka sa Legazpi. Although siya baga, bagang, member baga siya kang sanggunian sa Legazpi, di ba? Ex-officio member siya. Oo, kaya lang nagdalagan siya sa probinsya, kaya board member siya bilang ex-officio member. Yes. Rally talaga siya sa sanggunian panlalawigan. Pero sa lingko, pagkarapat asin pwede siya na bumalik sa sanggunian panlunsod bilang sarong ilihidong opisyal. Bantayan pa. Iling ko man sana yan. Pero hiling ko man lang yan. Sabi si Tita Apin, sige ngayon, itintaran aki ko. Bato sabi kito kansaro. Nailing ka ngayon duman sa may sumo. Sige, pisandonin do. Okay. Sige. With Kuya Boy sa Mobilans, Galero, DCG. Go on, board member JP Lee. Para ipon sa imong naisipan para sa araw kaya na baga. Okay? Pero sa linggo talaga, gari mas bagay si board member JP Lee sa Legazpi City. Diba? Okay, sandali mga tugang. Tapiga po ng kutabian sa tuyang amigo na canon lawyer, digli po sa tuyang UCCs. Aramon ta kung anong nakapalaman sa canon law, mga tugang, sa mga persona tabi na naglalaog, mga tugang sa politika. Lalo na po ang pag-abot mga tugang sa satuyang mga kapadian. Ang sabi ni Padre. Ang sabi ni Padre. Sa Pinkion mo, baby. Ay, natatapingkyo ng hapot ini. Padre Marinaga. Hello, Marinaga tabi, Hen. Yes, Marinaga tabi. Ay, maluwas lang ako digdi sa kwarto ko ta garing maluya ang signal. Oh. Saan pong kwarto yan? Digdi sa kuyang kwarto, digdi sa kumbento. Sa nagkita trabaho kita duman sa kuyang kwarto. Wala man kita kimarahay na lugar ba. Pagod na, kung saan kang kwarto, pagklaro po naman po. Ba dapat baga kung kita factual kita, di ba? Ayo baga. Clarado pirme, kung saan na kwarto yan, di ba? Sa opisina, sa kumbento. Sa kumbento. Wala man iba. Oh, pero po, pirme ka talaga sulo dyan sa kumbento, sa kwarto mo. Sa kwarto, siyempre, sulo sana. Okay, Padre siguro, nadagong mo man kasubagot tabi sa interview ko kay Father Noli, Emmanuel Noli Alparse. In general po, magayon sa imong entrevista. Oo. No, mga magayon sa pagka-explicar ni Father Noli, maliwanag, igwa kumbaga sa yan, igwa ki roadmap. Nagayan. Yes, opo, okay. Pero under po sa canon law, sa tuyang simbahan, ano po ang patakaran na nakasurat dyan pag-abot sa indo ng mga ordained priests na gusto tabi na mag-venture sa ibang bagay, siring po sa politika, Father Paul? Kaya, ano tabi, kailangan tang konsultahon ang Code of Canon Law sa Canon 285 paragraph 3. Iya, nasusurat dyan na ang sarong padi or cleric, bago sa nasarong padi, kundi ang diakono, padi o kaya obispo, ang term kan canon is forbidden to assume public office. Okay. Immediately, ikaw na tulos na prohibition na ikapwede, bawal na maglaog sa sarong bagay na ma-assumir ka ki public office. Ini ba public office, na na i-spell out ini, digdi ka iyan sa nagkapirang aspekto kan governance. Opo. No?
the exercise of civil power most especially. And the civil power, the exercise of civil power, na-express ini either sa executive, sa legislative, o sa judicial. I see. Ano po? So Okay. So three equal, three equal branches of government. So, iyan, pinagbabawal iyan kan canon law na mag-asumir irresponsibilidad ang sarong cleric, sarong I clerigo, ang sarong ordained. Oho. Ano po yung Padre? Be it permanent or lalo na pag-elected position? Ano po? Ano po yan? Ang naka-specify dyan kung siya appointed, elehido, or permanent position sa sarotabing Ano yan, they pinag-specify kan canon the manner of acquisition of the position. Okay. Ang manner of acquisition kang position, pwede kang elected, pwede kang ika-nag-apply, pwede kang ika-pinag-appoint. No? Ang pinagsasabi lang kang canon, forbidden to assume public office. Ay, pag sabing Whenever forbidden, it means sharing in the exercise of civil power. Meaning to say, pag elected ka, that means to say, you will be assuming public office. That means exercising civil power. Okay, that's correct. That's correct. Like for example, pinag-appoint ka, naili ka bilang councilor, naili ka bilang mayor, naili ka bilang governor, as in padi ka. Ang canon law nagpo-prohibit na sa imo before ka pa naglaog dyan. I see. Okay. Ano ba ka nangyari ka ito kay Father Panlilio? Nanggana siyang gobernador, di ba? Ayun po. Actually, si Father Noli na nag-file kan sa iyang candidacy dyan sa Bakakay, bako man ang enot na padi na naglaog sa Correct. Philippine politics. Correct. Bako po siya Dakul naman. Ay, dakul naman. sa iba. Ombo, ang pinaka naging pamoso, yun si Father Panlilio, si Father Ed Panlilio na naging governor ng Pampanga. Opo. Okay. And then last term nga ni, so last election baga, kasuwarin po nga ni so last election, na national election ito. 2016 kayo dito? 2016? 2016. If I am not mistaken, 2016 Opo. na beforehand, 2016, beforehand pa kang 2016, na naglaog man sa Masbate si Father Leo Casas. Correct. Iyon ang Ano ito, as governor or vice governor? Gary governor siya man sa Masbate. Governor ka Masbate. And then, dito yan sa Kamsur, there was also another one bilang congressman Mandaro ito, si Father Apolinar Napoles. In fact, Padre, may nag-text sa kuya kasuhapon, igwada kisaro na nag-file man na for mayor sa Kamsur, de ko lang natandaan so kung anong munisipyo ito. Tungkol dyan. Okay. Ayun po. So, bako pwedeng bago sa tuya ining mga bagay na ini na may padi na nga minalaog sa politika. Siguro ang daipasan sa Philippine politics, madre na naglaog sa politika. Iyon ang ganano. Iyon ang gana. Okay. Pero kasabag ko sa interview kay Father Noli, he is aware na sinabihan siya ni Bishop kang Sorsogo na aram mo nga tabi Noli na basis sa tuyang canon law, bawal iyan. Kaya nga I have to suspend you. Ano po ang remedyo kaiyan? I mean, ang proseso kung araw ka ito nag-fight. Pero nadango ko na kasabago na suspension sa iyang pagiging sa performance niya bilang padi ang saro sa remedyo kan sa kanobispo tabi Father Paul. Iyo po yan. Ang sarong padi na minalaog sa politika, of course, dahil ang immediate superior niya ay ang obispo, mapaaram siya sa obispo na na malaog siya sa politika. And the bishop is by the force of law, the bishop has to suspend him. Nahalian siya kan faculty. Nahalian siya. Ako siya ng faculty na makapag-celebrate sa kimisa. Ako siya na maka-administer siya kan mga sacraments and all other priestly functions. Kundi pati man halimbawa, igwa siyang office na sa laog kang simbahan. Igwa siya ki encargo. Like for example, parish priest.
Like for example director ka ngaya kan sarong organisasyon kan diocese. Ano ngaya kan social action. Yes. Because Father Casas was then the director of the social action kan Masbate. Yan ang mga encargo. Paris Prisca, Parochial Vita, director kaya kang social action, director kang SEDP, director kaya those are just examples, ano? Yeah. Kakalion man iyan sa imo. I see. Okay, so kung mo talagang function sa diocese, di ba? Apera kan sa function mo bilang padi, puro tabi ito padre hahalion o suspenderon. Hahalion po yan sa imo. Sususpenderon po yan sa imo. Iyan na encargo mo, iyan ang mga offices na itinausa sa imo o pinag-entrust sa imo, ang function mo bilang padi. So, you will act as a lay person for the meantime. For the meantime. Iyo. Gusto sabihin digdi na papahalion ka sa pagkapadi. Yeah. Because iba man po ang pagpahali sa pagkapadi. May decision, dispensation from the clerical state. Iba man po yan. I see. Okay. So, in what particular situation tabi padre na ang sarong padi na uminagi sa arog kaiyam, pwede na po siyang ibalik giraray sa iyang official na function bilang sarong padi? Halimbawa get elected niya sa sarong padi na naglaog sa politika or nataluman siya, and then mabalik siya sa pagkapadi, ma-apply man giraray siya sa obispo, masurat man giraray siya sa obispo. I see. Masurat siya sa obispo na tapusan sa kuyang paglingkod sa civil sa civil society bilang sarong elected official. Sa ngunyan, gusto kong magbalik sa laog kan simbahan at mag-function giraray bilang sarong pati. Pero siringani sa na-mention na ni Father Noli Casubago na bakong automatic. Namili nagsurat ka na, ay ilaog ka na giraray. Bago po yun automatic, you will ang obispo will conduct also his own discernment kung ipapabalik ka na o dahil pa. O papabiluhon ka muna sa luwas. Papabiluhon ka muna sa luwas because ang pinaghihiling na digdig is the higher good or the highest good. Ano ini highest good na ini makakatabang pagaw sa imo kung magbalik ka sa sa ministeryo kang pagkapadi. Makakatabang pa daw ang sa imong pagbalik sa simbahan bilang padi. Makakatabang pa daw ang sa imong pagbalik bilang active member of the clergy. Makakatabang pa daw ini sa mga tao. Iyon. Makakatabang pa daw ini sa simbahan. Dahil daw malaag sa simbahan, dahil daw malaag ang simbahan sa peligro o kaya sa man na compromise. Ayun. So may mga may mga parameters na ilingon bago ka ibalik giraray. Ayun po, may mga parameters bago ka ibalik giraray. Aron po kay Father Leo Casas, so haluyon po siyang haluyon. I just do not know kung nakabalik ka siya mo yan sa sa Masbate clergy. Bako ako well informed. Pero immediately after kang election or sometime after the election, nag-intend siyang magbalik pero doon muna siya pinabalik kang obispo. It's so history po ni Father Panilio Padre. May ideya ka kung nakabalik yan sa pagkapadi? Ay galing after ba sa iyang pagiging governor, nagano siya, igwa siya yung mga statement kayo ito na gusto niyang maglaog sa national politics. I think nagkananin siya intent to become bilang presidente. I see. Okay. So, kung araw kaya yan, it's very hard also for the bishop to discern na makabalik giraray. So minaagi pala niyan sa masusi mang giraray na pag-aadal as in discernment sa tuyang obispo kapadian, kampadi kan obispo mismo bago ka maibalik giraray sa imong pagiging mga function mo bilang sarong padi. Pero sa pagiging padi mo, di ba basta-basta pwedeng halion unless na may iba naman na rason tabi Father Paul, di ba? Sa pagiging padi mo, di man ito pwedeng halion dahil ka naglaog ka sa politika. Igwa ang sulamenting makakaano kayan,
hali kan sa imong pagkapadi itong inaaputang dispensation from the clerical state or mas pamuso sa pinag-aapod na laicization. Yeah. Ang solamente itong autoridad kaiyan iyo ang Santa Sede. Ano yan, Holy See. Gustong sabihin ang Santo Papa. At solamente na may autoridad na maghalig kaiyan. I see. Okay. Sa ilang mo, Padre, ang mga arog kayo ni gari panibago na serbisyo na gusto mangyari kan sa tuyang sa imdong ng mga brother priest, ano? At mag-consider na po na sarong klase ng panibagong apostolate tabi sa publiko? Sa nguniyang garibagang apod ka ini, bako na sa nguniyang sa presente, kundi ining recent past, no, garing nahihiling ta na may nagkapirang padi, no, ang talagang apod ka ini na enthusiastic or being encouraged na na-encourage sinda maray na dadagka na maglaog sa kumbaga nagbabago ning agihan ning track service kayan. Kaya kung hilingon ta, if they really want na maglingkod sa kaya na aspekto, kaipuhan ang discernment, no? Ako mismo personally di ako nagsasabing iyo maglaog ka mo dyan. Kaipuhan discernment. Discernment kang sarong tao, kang sarong padi na malaog dyan. Kung talaga managad, inaapod ka sa bagay na yan. Opo. Kaya mo ba, ito nga sabi mo kasubago ka sa interview mo kaya Kinoli, ang politika maati. Kaya mo daw na sahoon ang bagay na iyan. Kaya mo daw na sapaon ang korupsyon. Kaya mo daw na panindugan iyan na ang sa imong mga prinsipyos morales sa tahaw kan kan bagyo kan korupsyon. Ayun, sandali lang, Padre. Medyo ang signal gari may biglang binaburulos na tubig. Madali lang, Padre. Hello, Padre. Hello. Yeah. Okay. Medyo garble po sa lag mo. Sige, Padre, go ahead po. So, yun gusto tang sabihin na ako mismo personally, dahil ako nagsasabing, sige maglaog ka mo dyan dahil igwa ka mong capacity o igwa ka mong abilidad sa sa araw kayo na bagay. Kundi, sa pinagsasabi ko na, okay puhan talaga ang hararom na discernment. Hararom na discernment because, ito nga ulitin ko giraray so pinagsabi ko kasubago na sinabi mo tabi sa sa interview Kinoli kasubago na ang politika mati. Kaya niya itong... Kaya mo daw iyan sa paon, kaya mo daw yan atubangon. Gusto kong sabihin, Digdi, kaya mo daw na manindugan sa prinsipyos morales na dai ka na dadara kan korupsyon, asin kan bagyo, kan karatan na yaon dyan sa politika. Yes, okay. So, iyan ako lang na challenge sa padi na minalaog dyan. Because sooner or later, anong gigibuhon mo? Kung igwa dyan na sarong negosyante, tayor, unitabiyor, pako man inisuhol, kundi initabiyor para sa mga projects mo. Igwa ka dyan, winalat sila dyan sa drawer mo, 250,000 or 1 million. What will you do that? What will you do with that? Iyan na nga po. Sasabihin mo, aday ko may hinagad. Wait, sa pag-receive mo kayan with consent or without consent, consciously or unconsciously, you are consenting to corruption. Yes. Okay, may mga kaya mo daw iyan na panindugan na prinsipyos morales of honesty, of credibility, of justice, despite all odds. May mga dilema managad na pwedeng pag-agihan, pagyaw ka sa pwesto na arugaan. Okay. Kaya po baga Henry, ang simbahan dai minalaog sa partisan politics. And mangka dapat maglaog ang simbahan sa partisan politics. The church together with the clergy kaipuhan yaon siya above the partisan politics. Yes. Because dahil pwedeng gamiton ang pulpito, dahil pwedeng gamiton ang mga institusyones ng simbahan, ang parokya, dahil pwedeng gamiton iyan
no, na ano yan apod kay ni nagbusol isa rong partido. Yeah. Ang kaibuhan ta, i-ebanghelisar, i-evangelize, paliwanagan ang satuyang mga constituentes butantes kung ano ang tama, kung ano ang sala, kung ano ang marhay na governance, ano ang mga characteristics kang pinaghahanap ta na mga gobernantes. Yes. Ako na ibibusulta, okay, dahil magkandidato ka Lenny Munyan, Munyan baga sa pagaling ni Vice President Lenny, Munyan na Aldaw, okay, naghaharlatan mga Bicolano. Of course, we will, maugma kita na ikong sarong Bicolano na madalagan, pero bilang sarong miyembro, bilang sarong clergy, kang diocese o kang simbahan, bilang sarong simbahan, we should not endorse any partisan movement or any partisan politics. Very good. We should be above. We should be above. We should be in the principles. We should be guiding the people. We should be evangelizing the people on how, kung paano ninda i-exercer, i-exercise ang sa indang soberanidad. Okay. Sovereignty. Tama ba yan sa kuyang Bicol? Sovereignty. Yeah. Father Paul, salamat na maray ha sa oras mo tabi. Pero in the future kung ano man ang decision mo, para mo mautatabangan ta kayo. Ay, dati yan mo, tinghalat ko nga niso sa imong sa imong deklarasyon. Dahil ko pabandaan yan, tamaboto ako. Tamaboto ako naman sa Piyuduran. Punto ang dagat naman. Okay. Padre, salamat na maray tabi sa imong opinion tungkol sa mga provisions ng Salamat tabi, maray naga. Thank you so much. Mga tugang Father Paul Pemia, talaga po nanta, siya po ang sarong sa mga canon lawyer, mga tugang kan justices, kan sa tuyang kwan. And general information tabi, mga tugang tungkol sa, ano nakapalaman sa canon law, mga tugang na dapat sunodon, may kinaraman sa arogaan. And ang gabos man ng mga clergy na nagdalawag po dyan, they are all aware, mga tugang of those provisions, kung ano po ang sendang kakahampangon sa likod kan sinabi ng mga panibagong desisyon. Pero kung ano man ang desisyon na yan, respetado ta po yan, mga tugang na sendang katuyuhan na makapagserbi manggiraray sa satuyang mga namanwaan. Alas 8:51 An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Nagkaburuhay naman sa mga fans ni Father Paul Pemia. May mga text digdi. Good morning nga tabi, Father Paul. Yan nga ang sabi ni Padre sa DCGV. Thank you. Salamat na sa mga nakaka-recognize po kay Father Paul Pemia. Lawrence Marcena, may dagdag na report. May kinaraman po sa Livelihood Assistance Grant kan Ako Bicol sa tuya tabi ng mga kababayan. 770 daw beneficiaries. Nagapadagos ngunyan ang distribusyon. Lawrence, detalye mo. Lawrence, naputol na si Lawrence. Mientras tanto, bisitang akomodaron sa pag-abot ni Presidente sa Alobo sa sararoonin maray ang estado sasaraunin maray ang estado Kansalod. Jimmy, nasalita sa report. Good morning, Jim. Yes, salamat BP. Limitado man sanaan mga akomodaro na bisita magin na media. Nagkapirasanaan na makakalaog sa compound kan Alubo International Airport. Magin mga alkalde, sigon kay LMP President Mayor Das Maronilla kan Libon, dahil man sinda kabilang sa imbitado. Gustong sabihin dahil man sinda
makikipaghilingan sa presidente kan sa tuyang nasyon. Si Congressman Fernando D. Cabredo Tabi BP nag-confirm naman sa DCGB News na siya maaparecer sa inaugurasyon. Alagad mismong si Congressman D. Cabredo nagsabi na iba talaga at ibang-iba talaga ang sitwasyon niyan, matindi ang mga requisitos may kinaraman sa health safety protocols purabir kamakalaog dyan sa airport dahil sa ipinapautog sa entrada asin sa laog kan Branjong Airport ang pagsasara ta BBB kan mga requisitos sa salod. Dapat may ipipresentar kang swab test result na dapat negative. Yes. Apira ka inita BBB. So pinagsasabi ko ka sa bagong i-antigen man giraray pa lang. Talaga? May swab test ka na. Antigen pa. Purabir ka makalaog naman sa pinaka-final door, i-antigen ka giraray. Iyo, tego sinde kang kigadget na daradara mananggad. Igo kayan. So, kung sana, garo, si-shoot dyan sa dungo kibigla. Apira ka yan. Madali lang ito maraman kung anong... Maski nga niya, nag-presenter ka na yung swab test. Yeah. Negative. Uliton, antigen nun ka. Tapos, kumpleto ka, kibakuna. Apira ka ni, ang siguradong matindi. Or medyo sa kan paglaog kan Oktubre 1, kung matatandaan, haros may mga sitwasyon bagang kurutukan. Area kan daraga, kamalig. Kaya natural, antisipado ini, kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, orog pang personalmente, Presidente kan Pilipinas ang matutunga ang mag-witness sa inaugurasyon kan Alubo International Airport. Tama. Yan, okay. Mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita. Pasiguro talaga. Tama, ako sa linggo, okay lang yan. Importante man talaga maproteheran ta mga tugangan sa tuyang presidente. Basta may edad na bagayan, bata gana may comorbidity si presidente, na day maulakitan tabi kang virus mga tugang nadarakan COVID-19. Lowens Barcena, minabalik. Good morning, Lowens. Yes, salpatabi diti Henry tigtiring simil na anmar receiving yan na livelihood assistance grant ka na inisyatibo kan ako Bicol Party List para sa 770 na beneficiaries tabi ni BP digdi sa mga barangay kan Legazpi. Deka na BP pagparapalo yun yung digdi si Congressman Alfredo Pito Garbin Jr. Nanganin ang explicar ang magkaraman sana sa nabitan ng bagay. Ay kung maray na aga po, live po kita si DCGB, nasa ibang nilinya po si BP Henry Macena. Hello, Kong. Maray na aga tabi, Congressman. Yes. Good morning, tabi, Kong. Good morning, BP. Yep. Yeah, tama po ito. So, pinag-mention ni Lowens, yung kita digdingo yan sa Dugon Elementary School, catering for the 770 plus beneficiaries duman sa livelihood assistance grant na magagamit kan sa tuyang mga pamilya, those who are vulnerable, marginalized, para sa kapital na pwede nindang ipundar sa dahin na negosyo para pag-uunin nini, padakulaon po nila ini. Opo. Kung paano po napili yan kang na mga beneficiaries na yan kung may ideya po kamo? Well, magayon na question dahil igwang guidelines na pinag-imponer ang DSWD, Regional Office. Alagad, since ang mga barangay, ang mga nakakaaram, kung isay talaga ang kwalipikado digdi, so mga barangay ang nagsumite sa DSWD and sa 2 to 3 months nagkaigwaki riripaso kan sa inda mga requirements na pinagsumiti kaya nahaloy-haloy tabi ni. It took at least 4 months para mas makapag pay out kita ngunyan. But ini tabi, komposisyon kang 20 million na nakalap tang pondo sa national government when we approved the Bayanihan 2 and half of the beneficiaries went to Legazpi City and the other half were distributed in the 6 provinces of the Bicol region. So mga tabi ni Henry? Opo. Nasa 1,400 beneficiaries tabi. Yeah. Opo. Actually, kung yan po ang hapot ko lang sa ibang sunod source of funds ka yan. Kundi ako nasasala, after ka ini yung 700 plus na ini, may masunod pa, di ba? May masunod pa na matatawanan tabi
sa Legazpi? Well, tama po, Henry. Igwa pa kitang assistance. In fact, pasisiran giraraya ko sa sarong payout for educational assistance, dagos-dagos tabi. At sa tuyang payout for eduk assistance. And then, digdi sa syudad kan Legazpi, by next week, ma-payout man kita sa mga TODA. And then, to be followed on the 3rd week of October and onwards, itong sa mga senior citizens, PWD, yan po ang sa tuyang mga programa, pagkalap ki pondo para sa mga sektor na nangangaipo. Yeah. Kung tama po ang pagkasabot ko tabi sa imo kong so proseso kaan, talagang inagi sa ano yan, sa masabi nga ni medyo mahigpita. Kung yan sinubmit kan mga punong barangay, sabi mo gari may validation pa, di ba? Ang DSWD? Para mapatunayan talaga na ining mga natawan na ini talagang worth kan sinabi ng beneficyo na 15,000 pesos. Well, tama po kamo, Henry, because despite of the fact na nag-submit sa tuyang mga opisyalis ng barangay, niripaso sa mga requirements, so ibang ani nagka-disqualify kasi talagang days in the duman na tuminama sa guidelines na pinag-provide kan DSWD. Kaya nga ni, binalik giraray sa mga papeles, tanganing makapagkalap giraray, makapaghanap ki another beneficiary that will suit in and that will qualify for the program. Iyo. Di pag-iwalon sa kapitan, pag na-disqualified. So kapitan ang bahala. Okay. Pero kung tama ba, ini ang pang poorest of the poor sa barangay o may iba pa tabing requirements na napigiiling o criteria? Well, the criteria is poor, vulnerable, and marginalized. Iyon. So basically, qualified ko ta kita duman, Henry, kitang duwa. Marginalized. Okay. Oo. Pero ano ini ano yan, mas dakol. Ini kayang 15,000 pesos. Dakula na magbugta kang sari-sari store, di ba? Sa barangay mo. Ay, tama po kamo, Henry. Yeah. Alam nindo. Ang pagkalap mo niyan ki 15,000 pesos. Dipisil. Bako karaw-karaw, dipisil. And talagang iniso, dakulao na tabang kang sa tuyang gobyerno. And then marangani na agapan ta, sa subayanihan to baga, may expiration tabi ang pondo kay to. Iyo. But the good thing is we were able to extend the lifespan of the funds and at the same time na obligate tulos para digdi sa 1,400, 700 plus are from Legazpi. Opo. Congressman Pido, salamaton po maray sa oras mo tabi sa DCGB. Ingat po. Salamat, Henry. Mabuhay. Yeah, thank you. Lawrence. Roger, salamat tabi kong APE. Yan tabi VP si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kana party list may kinaraman sa aktibidad digdi sa Legazpi Port District Area, Gugon Central School. Mga dagdag na bareta, ako po si Alvin. Salamat. Salamat, Lawrence, sa report. Renz Luna, mamaya ka na lang sa Tingog Kamanuan. Salamat. Lepong personalan, si Henry M. naghahapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink
responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakapagrehistro sana ang Department of Health ni na 133 na individual na bagong narahay sa COVID-19 ngunyan na aldaw. Dahilan digdi, nasa 2,471,282 na ang kabilugan na bilang kan recoveries. Mantang uminabot man sa 9,868 ang mga bagong kaso ng COVID-19 ngunyan na aldaw kaysa sa giraray o kung kaya sa giraray na suminakata sa 112,807 ang mantinidong aktibong kaso. Sa ngunyan, puminakol na sa 2,622,917 ang kabilugan na numero kan mga Pilipinong tinamaan kanasabing helang. Mantang wara man na naragdaga sa mga nagadana kaya mantinido sa 38,828 ang total recorded deaths. Yan ang pakalas 9 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga